Yaḍnin d lmdint yaḍnin d udɣar yaḍnin, azul. Azul. Azul, ma didneɣ illan? Labas, ak iḥfeḍ Ṛebbi, kiyyi labas dark? Lḥemdullah, nekkni bixir. Lḥemdullah. Ma tgit wass-a? Smuḍ Ɛebḍella ɣ lmdint n Sla. Smuḍ Ɛebḍella. Ɣ lmdint n Sla. Manza n Ayt Sla, manza n Ɛebḍella tawja-ns? وما جاور سلا. Lḥemdullah. Ɛebḍella, tasɣart-nnek ula kiyyin ɣ wammas n usayes n ɣassad. Ara ɣa tanna isahel. Awa, ẓer kiyyin tanna isahel, ur nessin nekkni ma isahel ma icqan. Ya, kiktin d jjigens. Ara wis 10. Wis 10. Wis 10 ar ak-ittini a Ɛebḍella, ma nettini i lexmis s tmaziɣt? Izd akras, neɣd akwas, neɣd asinas? Ass n lexmis. Lexmis. Ɣilad lli sḍfart isuyas zrinin, nsawel f lɛerba, nsawel f tlata, mad as-nettini, ɣilad tlekmt wala lexmis. Izd akras, neɣd akwas, neɣd asinas? Akras waqila. Akras. Akras. Yemken. Muḥal is ad sḍfart asayes. Iga akras, ra iga akwas, iɣ ur iga akwas, ra iga asinas. Waxxa Ɛebḍella, ɣ wammas n lmdint n Sla, ar k-ntcekkar, ɣama didneɣ ar tigira usayes. Tanemmirt iɣudan. Tanemmirt-nnek, nmitti-d ar unyalkam yaḍnin. Nini-as azul. Alo, ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam. A lalla Ẓra. Mani kan tgit, labas dark? Ijjij lḥal, ma tgit wass-a? Labas, ak iḥfeḍ Ṛebbi. Ma tgit wass-a? Illa din Bu Tayri ɣwalli ɣ Isenden. Bu Tayri lḥbib. Ayyih. Nekk ass-a ɣad nekk, wallah bla ara tɛejjabɣ. Ṛebbi lmeɛqul. Yesserbeḥ Ṛebbi a lalla Ẓra. Acku dars nefs lmeɛna. Zund. La, ɣar yan kayga, isn kan swa. Ya. Isn kan kull mun ɣir lmeɛna. Ɣir lmeɛna. Ɣir lmeɛna, ya. Ifulki bahra, gma-tneɣ Bu Tayri. Ma d tasɣart-nnek tadgwat-ad? Wa, aseqsi lli izwarn lli ḥ ur iri yan. Aseqsi izwarn walli ur iri yan. Ayyih. Waxxa, kiyyi ad trit ɣilad ad nẓer mad ak-ittini. Aywa. Yat lḥajt ar tekkat beɛda timizar n Lmeɣrib. Awa, idrus ukan illi kkiḥ. Idrus illi tekkit. Aya. Waxxa, rad ak-iniɣ i useqsi, iɣ yad tekkit Ṭanja d Ṭaṭa, ad ira ten-tissent. Aywa. Hakka. Tiwik min Ṭanja, tiwik daɣ ṣṣeḥra, wali ma kent lu. Iwa, ɣas as-ttini tekkat timizar n Lmeɣrib. Yalla, ẓer. Aywa. Yat lḥajt tella ɣ Ṭanja, yat tklit. Tili ɣ Tiṭwan, tili ɣ Ṭaṭa. Tili ɣ Ṭaṭa snat tikkal. Ṭanja yat tklit, Ṭaṭa snat. Ya. Hiya tḥarf n ṭṭan i tayna, lli ḥsid yat tkemmel. Ya ṭṭan, ṭṭan, cen ṭṭan. Hiya tkayed lli tujjit ar kawkan tkemmel. Lḥbib, ar k-nsnimir. Tbark Allah ɛlik a Faṭima. Timensiwin-nnek tilan d lxir.